Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj tsoom ywg, tsoom me nkauj muam nraug nus uas hmov thiab tshua sawv daws. Kuv yog Richard, kuv kuj vam thiab cia siab hais tias peb cov ua niam ua txiv, ua phooj ua ywg los yog tsoom me nkauj muam nraug nus, tsis hais nyob rau lub teb chaws twg, kuv kuj vam thiab cia siab tias nej sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Xws li hnub no twb yog hnub vas thib 15 uas yog lub 3 hlis ntuj xyoo 2025 lawm. Nyob rau ntawm peb no peb hnub no kuj sov sov kawg, tiam sis hnub no kuj yog ib hnub los nag thiab yom. Es ua li no, nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg, zoo siab na, zoo siab uas nej rov qab los koom kuv rau ib hnub tshiab thiab tos txais nej txhua txhua leej txhua tus na. Qhov hnub no kuv rov qab los tham nyob rau saum huab saum cua no yog kuv yuav rov qab los tham me ntsis txog nyob li ntawm tus muam Nkauj Lug xeem Vwj thiab yog kuv tau caij tau nyoog ces kuv yuav los tham me ntsis nyob li ntawm Nom Pov rau peb sawv daws mloog thiab. Ho yog kuv tsis tau caij tau nyoog kuv los tham cov sij hawm txaus lawm no ces kuv yuav muab tham rau Nkauj Lig ua ntej tso. Vim kuv yog ib tug tib neeg kuv yeej tsis nyiam tham ntev ntev ntau ntau. Yog koj yuav tham lus kom rau neeg kawm tau ces kuv yeej muab xav hais tias 20 mus rau 21, 22 nas this tej ntawd xwb ces txaus lawm. Koj tham rau tib neeg tib neeg thiaj mloog tau koj cov lus. Ho yog koj muab tham li 40 50 nas this lawm ces kuv tsis paub lwm leej lwm tus, tej zaum nej cov lub hlwb zoo nej ho mloog tau, tiam sis kuv ces lub hlwb tsis tshua zoo lawm, laus lawm thiab, 75 xyoos lawm ces yog muab tham ntau heev ces kuv kawm tsis tau lawm thiab na. Ces kuv thiaj muab tham kom ib nyuag luv zog na. Es nyob zoo tus muam Nkauj Lug xeem Vwj. Hnub no kuv yuav los tham ob peb lo lus rau koj na, los vam thiab cia siab tias koj tus ua muam, koj yuav tsis los xav li cas nyob rau ntawm kuv txoj kev hnub no uas kuv yuav los tham lus rau koj. Kuv twb tau tham ob clip video rau koj lawm. Kuv kuj xav hais tias tej zaum twb tsis tsim nyog kuv los tham lawm, tiam sis kuv muab saib zoo nkaus li koj thiab Nom Pov nej qhov drama no, nej qhov teeb meem no mas zoo nkaus li nyuam qhuav pib xwb, twb tsis tau txog ntawm lub body los yog twb tsis tau txog rau saum lub ntsis. Ces yog li ntawd kuv thiaj tsis tau xaus kuv txoj kev tham es hnub no kuv thiaj rov qab los tham txog ntawm koj me ntsis. Ua li kuv hais, yog tseem tshuav caij tshuav nyoog thiab no ces kuv mus tham me ntsis rau Nom Pov na. Ho yog tsis tau caij tau nyoog lawm no ces kuv tham ntawm koj ces kuv muab tso tseg li ntawd mus, kuv xav tham li 20 tawm nas this tej ntawd thiab xwb no na. Kuv hais li no rau koj tus ua muam. Kuv vam thiab cia siab tias hnub no kuv tuaj tham lus rau koj, koj yuav tsis xav li cas. Qhov twg kuv tham lus tsis yog muab tso pov tseg, txhob muab coj los ua ib qho kev chawj kev chim. Kuv yeej paub kuv tus kheej hais tias yog hnub no kuv tuaj tham lus, es yog kuv tuaj tham lus li kuv ntxub koj xwb, ces kuv paub hais tias yuav ciaj ib tug yeeb ncuab rau kuv, kuv yuav zam txoj kev yeeb ncuab li kuv zam tau na. Ok, es ua li no, tus muam Nkauj Lug, kuv twb los hnov hnov koj tham ob peb daim video lawm, thiab tsis tas li ntawd los kuv tham ob daim video dhau lawm. Ces kuj muaj qee leej qee tus cov phooj ywg uas yeej nyob ze ze koj thiab koj tus txiv neb tau tham me ntsis lus tuaj qhia rau kuv hais txog ntawm neb, nws paub neb khub niam txiv zoo zoo kawg nkaus. Nws kuj tuaj tham rau kuv, nws kuj tsis yog hais tias kom tuaj tham rau kuv es kom kuv muab coj los tham qhia rau neb, tiam sis nws tias muab coj los tham rau kuv kom kuv paub txog tej yam zoo li ntawd thiab. Es kuv hais li no rau neb, tshwj xeeb tiag tiag yuav yog rau koj ntau tshaj na, tus muam Nkauj Lug. Nws tuaj tham rau kuv, nws kuj tham ntau tsav ntau yam, tiam sis kuv tus kheej kuv cog lus hais tias cov lus nws tuaj tham rau kuv, qhov zoo kuv muab coj los tham, tiam sis qhov phem kuv yuav tsis kam muab coj los tham thiab no na. Peb ua neeg nyob, yog hais tias kuv muab qhov ntawm lwm leej lwm tus coj tuaj tham rau kuv, kuv twb tsis sure thiab kuv twb tsis paub hais tias ua puas tseeb tsis tseeb, ces kuv tsis tau xav muab tej yam ntawd coj los tham rau koj. Los yog hais tias kuv paub tias kuv tham tuaj rau koj, koj yuav ntxub kuv, koj yuav tuaj tawm tsam kuv, yuav ua rau koj muaj kev nyuaj siab, los yog yuav ciaj ib tug yeeb ncuab rau kuv, ces kuv yuav tsis muab tej ntawd tham thiab. Kuv ntseeg tau hais tias kuv tuaj tham, kuv xav muab cov zoo tuaj tham xwb. Es peb kho lub neej rau a ya na qhov rau tom ntej xwb, yav tag los lawm peb txawm muab coj los tham los kev phem kev tsis zoo tej los peb tham ua yeeb ncuab lawm xwb na. Thiab tsis tag li ntawd los peb yeej muab tsis tau tej yam ua yav dhau los lawm na coj los kho tau lawm. Yav tag ces yeej ua li Amelikas hais, past is in the past. Yav tag los lawm ces peb muab kho tsis tau lawm. Es tias yog tham lus li kuv tham no ces tej zaum kuv yeej paub hais tias peb Hmoob muaj ib co lawv yeej tsis tshua xav raws kuv txoj kev tham lus. Rau qhov peb Hmoob no mas lawv nyiam nyiam, muaj ib co mas lawv nyiam nyiam mus rau sab seem uas koj cem kuv kom mob mob, kuv cem koj kom mob mob, txoj kev sib txob sib thuam, peb Hmoob mas nyiam nyiam mus mloog tej yam zoo li no. Ces yog tham lus li kuv tham ces kuv paub hais tias neeg yeej yuav mloog kuv tsis coob, tiam sis kuv zoo siab rau yam kuv ua thiab no na. Es tus muam Nkauj Lug na, xws li kuv yuav muaj ob peb nqe lus kuv xav muab coj los tham rau koj, lossis kuv yuav muab tham ua ib qhov kev kawm rau peb tsoom Hmoob sawv daws thiab. Tsis yog hais tias yuav muab coj los ntsia ntsees rau koj. Yog tau tham lawm ces xav muab koj ua ib qho qauv coj los tham thiab no na. Mas nqe lus thib ib kuv yuav tham rau koj tus ua muam Nkauj Lug, peb ua neej nyob. Kuv muab koj saib, koj twb muaj tsib tug me nyuam ces txhais tau hais tias koj tus txiv neb lub neej ces twb dhau rau tom qhov, twb tsis yog luag tias nrab neej lawm, dhau qhov mus nrab neej lawm. Es kuv xav kom koj tus ua muam ne, koj puas tau muaj qhov nyob rau hauv koj lub siab hais tias kuv puas zoo siab rau yam kuv muaj nyob hauv kuv lub neej no, lo lus ntawd na. Txhais tau hais tias koj puas zoo siab rau qhov tias koj twb muaj koj tus txiv lawm, koj twb muaj ib pab me nyuam lawm, zaum no neb lub neej twb txog nrab lawm. Tiag tiag mas twb dhau nrab rau tod lawm na. Es koj puas tau zoo siab rau yam koj muaj? Tiam sis kuv ntsia mas zoo nkaus li koj tsis tau zoo siab rau yam koj muaj, es koj lub neej thiaj li raug lwm leej lwm tus ntxias ib yam li no na. Mas kuv xav tias tej yam zoo li no mas nws yuav tsis tsim nyog koj ua lawm. Qhov tseeb tiag tiag koj yuav tsum tau ua zoo xav, koj tus txiv neb tsib tug me nyuam txaus txib txaus hu lawm. Hais ncaj ncaj hais tias yus yog ib tug niam tsev paub tab ces yus twb tau tej me nyuam zog noj, twb yuav dhau mus rau qhov hais tias tom ntej ces yus txhawb yus tej me tub me nyuam kom lawv lub neej txhob zoo li yus lawm, lawv txhob tsuj yus tus qub neeg taw lawm. Piv txwv ib qho example rau koj, ib lo lus piv txwv rau koj na. Piv txwv li tias zaum no koj ntshaw Nom Pov lub koob meej mom hais tias Nom Pov tau ib tug doctor. Koj thiab koj tus txiv neb lub qhov rooj tseem qhib tau rau neb mus tau doctor tib yam nkaus, tiam sis yuav nyuaj zog rau neb lawm, vim yus lub hlwb yav laus yus lub hlwb tsis zoo li yav hluas lawm, muaj muaj kev nyuaj siab ces qhov ntawd xyov yus puav tau lawm. Tiam sis ua li ntawd kuv xav nug koj hais tias koj puas muaj txoj kev ntshaw hais tias ib hnub twg es txawm hais tias neb ob niam txiv tsis tau doctor los txhawb kom neb tej me tub me nyuam seb muaj ib hnub twg yuav tsis yog tias txhua txhua tus neb cov me nyuam, seb puas muaj ib hnub twg ib tug twg mus tau ib tug doctor. Qhov no ua rau kom koj zoo siab. Qhov no kuv xav tias yuav yog qhov yog rau koj. Es txhob mus ntshaw Nom Pov lub koob meej mom hais tias koj yuav mus tau Nom Pov es koj yuav mus tau ib tug niam doctor. Nyob zoo li Nom Pov ces kuv hais no rau koj na, zaum no koj tseem mus yuav Nom Pov kiag los twb tsis piv koj tus txiv lawm. Nom Pov ua li nej, kuv hnov koj tham Nom Pov twb mob ko taw vwm thiab cov laus li ntawd ces muaj muaj mob muaj nkeeg lawm, mus txog los tsuas yog mus sib pab rau sab seem kev muaj mob muaj nkeeg xwb tsis zoo dab tsi lawm thiab. Qhov no mas yuav tsum cov neeg txawj xav mas thiaj pom txog tej yam zoo li no, ho cov neeg tsis txawj xav ces mus poob rau koj qhov ntshaw ntshaw ib tug niam doctor xwb na. Ces lub ntsiab lus kuv hais rau koj ces kuv hais tias yog koj ntshaw li no ces tsij los txhawb nej tej me tub me nyuam, es saib nej tsib tug cov me nyuam ntawd nej txhawb tiag tiag kom tau ib tug mus tau doctor, kom raws koj txoj kev ntshaw xwb. Qhov no thiaj yog ib qho zoo na. Ces nqe ib no kuv thiaj hais rau koj hais tias yus yuav tau txaus siab, yus yuav tau zoo siab rau yam yus muaj mus rau yus cov me tub me nyuam, mus rau yus tus txiv, es yus txhob lam mus ntshaw luag lwm leej lwm tus li qhov uas koj ua yuam kev no na. Nkauj Lug, nqe ob kuv yuav tham no, yog kuv yuav los tham txog ntawm txoj kev ncaj ncees rau ntawm peb cov khub txij khub nkawm. Kuv yeej pom tau hais tias peb ua txij ua nkawm nyob es thaum peb los mus sib sau sib qawm ua neej lawm, khub txij khub nkawm twg yog coj txoj kev tsis ncaj ncees, khub txij khub nkawm ntawd yeej yog khub txij khub nkawm uas muaj npa ham tshaj plaws rau hauv nws lub neej. Yog cov khub txij khub nkawm twg coj tau txoj kev ncaj ncees, txawj txaj muag rau tej kwv tej tij, txawj txaj muag rau tej neej tej tsa, txawj txaj muag rau tej phooj tej ywg, es yuav los ua txij ua nkawm, luag hais tias sib hlub ib ploog kom nto ntuj ib nqag kom nto ntsis, koj hlub kuv los hlub kom tag koj lub siab nyiam, kuv hlub koj los kom hlub kom raws li kuv txoj kev ntshaw thaum wb tseem ua nkauj ua nraug nyob kuv tuaj tham kuv cov lus rau koj, thiab koj tham koj cov lus rau kuv. Es txhob muab yus tej lus qab zib puag thaum yus tseem ua nkauj ua nraug ntawd tso dhau mus, es thaum kawg yuav rov qab los ciaj ib tug yeeb ncuab rau yus khub txij khub nkawm. Kuv twb xav tias koj tus txiv yeej txawj xav kawg thiaj tsis ciaj yeeb ncuab, lwm leej lwm tus ces koj thiab koj tus qub txiv nej ciaj yeeb ncuab lawm. Hais txog txoj kev uas los mus rau ntawm txoj kev ncaj ncees na, Nkauj Lug, kuv ntseeg tias tej zaum nej yeej paub lawm, tiam sis tej yam zoo li ntawd tej thaum ces yog nej txhob txwm ua los yog tej yam nej yuam kev tej ntawd. Tiam sis tej yam li koj qhov koj yuam kev no mas, yog kuv tus kheej kiag mas kuv yeej xav hais tias tsis yog yuam kev thiab, yog txhob txwm ua lawm thiab no na. Mas peb ua niam txiv nyob mas cov tseem tseem ceeb tiag tiag, tsis hais koj tsis hais kuv na Nkauj Lug. Yus ua ib tug poj niam nyob, yuav tau respect yus tus txiv. Lo lus tias respect no mas yuav tsum tau nab thwm yus tus txiv, thiab lo lus hais tias love, yuav tau hlub yus tus txiv, thiab qhov hais tias trust, yuav tau trust yus tus txiv, yus yuav tau nws los yuav tau ntseeg nws. Thiab txoj kev sib zam txim yog ib txoj kev loj tshaj plaws nyob rau ntawm yus khub txij khub nkawm. Peb ua neej nyob yog tsis muaj cov no nyob nrog nraim yus ces lub neej ces zoo li zaum no nej lub kiag ntag. Vim yus tsis nab thwm yus tus txiv hais tias nws yog yus tus txiv, yus tseem mus ntshaw luag lwm leej lwm tus, yus tsis trust yus tus txiv, yus tsis ntseeg hais tias tus no yog tus kuv xaiv tau lawm kuv yuav hlub thiab nws ua dab tsi los kuv yuav tso siab plhuav rau nws. Yus tsis respect, yus tsis nab thwm nws ne, yus tsis hlub nws, yus tsis ntseeg nws, ces cov no yog cov plam ntawm nej txoj kev sib hlub na. Peb ua neeg nyob mas Nkauj Lug na, kuv tsis paub tias nej hais cas tiam sis kuv hais ib qho uas kuv yeej kheev hais rau kuv tus poj niam lawm. Kuv yeej hais rau kuv tus poj niam tias hnub no kuv tau koj lawm na, no matter koj txawm yuav nyiam zoo li cas los kuv txoj kev hlub, kuv hlub koj, kuv yeej tsis pauv kuv lub siab lub ntsws ntawm koj. Kuv yeej tsis txaj muag hais tias tsam koj yog ib tug niam tsev zoo li cas kuv coj koj mus nrog kuv mus tom tej, mus tsham kwv tsham tij, mus ua qhua tej ntawd, kuv yuav txaj muag hais tias cas luag tej poj niam haib haib es koj tsis haib rau kuv na. Kuv yeej tsis muaj ib qho yuav xav txog li ntawd. Kuv yeej qhia rau nws hais tias kuv tsis txaj muag rau tej yam zoo li ntawd. Koj yog kuv tus poj niam lawm ces koj yeej yog kuv tus poj niam tiag tiag. Cov no kuv yeej tau hais rau kuv tus txij tus nkawm na. Es tej yam zoo li no yuav tau txaus siab rau yam yus muaj, yuav tau, ua li hais, txhob mus ntshaw luag lwm leej lwm tus na. Yog yuav xav kom yus lub neej zoo ces yus kho yus lub neej xwb na, Nkauj Lug. Es hais txog txoj kev ncaj ncees ntawm yus ob khub niam txiv mas nws zoo li no na. Es kuv muab tham coj los ua ib qho kev kawm rau peb tsoom Hmoob sawv daws. Txoj kev ncaj ncees ntawm yus khub txij khub nkawm, nyias yuav tau ua nyias txoj hauj lwm. Tsis yog hais tias kuv yuav yuam kuv tus poj niam no kom kuv tus poj niam los hlub kuv, ho tsis yog kuv tus poj niam no yuav yuam kuv hais tias kom kuv yuav tsum mus hlub nws. Nyias yuav tsum ua nyias sab, koj txhob yuam kuv, kuv txhob yuam koj. Es yuav tau paub hais tias yus tus txij tus nkawm, piv txwv li tias kuv tus poj niam yog kuv txoj hauj lwm, kuv yuav hlub, kuv yuav pab, kuv yuav los tiv thaiv nws muaj mob muaj nkeeg, muaj dab tsi los kuv yuav pab nws. Kuv yog xoj hav phij xoj rau kuv tus poj niam, ho kuv tus poj niam los nws ua nws sab nws seem tuaj rau kuv. Tsis tsim nyog kuv yuav los qhoo thiab kuv yuav los mus rau txim rau nws kom nws yuav tsum hlub kuv. Nyias ua nyias txoj hauj lwm mas thiaj yog. Es peb ua neeg nyob kom zoo li daim nplooj, muab ntxeev sab rau tod los kom yog, muab sab tod ntxeev tuaj rau sab tom no los kom yog, txhob tias ib sab yog ib sab tsis yog. Tej qho zoo li no ces peb ua txij ua nkawm ces nws tsis ncaj ncees lawm na. Piv txwv li qhov nej hnub nyoog no yom, es kuv twb muaj txij muaj nkawm, kuv tus poj niam twb nyob hauv kuv lub vaj lub tsev, me nyuam puv nkaus vaj puv nkaus tsev li no, tiam sis kuv mas niaj hnub ua hauj lwm qab rooj khoom kiag ces kuv lub xov tooj npuab ntawm kuv lub pob ntseg, kuv tham hluas nkauj Nplog teb xwb. Tej yam zoo li no nws puas ncaj ncees rau kuv tus txij tus nkawm uas niaj hnub nrog kuv nyob, kuv tus poj niam niaj hnub tu vaj tu tsev ua zaub mov kuv noj, ntxhua khaub ncaws rau kuv, tu kuv tej me tub me nyuam? Es puas tsim nyog kuv ua tej yam li no ua li Meskas hais uas kuv cheating rau kuv tus poj niam na, kuv nyiag txoj kev tsis ncaj ncees uas txoj kev kuv tus poj niam tsis deserve tej yam zoo li no na. Es tej yam uas koj ua no na, Nkauj Lug, es kuv thiaj muab tham coj los ua ib qho kev kawm hais tias peb yuav tau ncaj ncees, txhob mus ua li hais cheating behind yus tus txij tus nkawm na, es mus Nplog lo lus hais tias mus nauj cais rau yus tus txij tus nkawm na, nws tsis yog ib qho zoo los ho. Es kuv thiaj pom tau tias qhov koj ua no mas ib txhia ces lawv hais tias yuam kev, tiam sis kuv mas kuv yeej hais tias pretty much qhov tseeb tiag tiag yog qhov koj txhob txwm ua thiab no na. Es Nkauj Lug, kuv lo lus kawg rau hnub no kuv yuav los hais rau koj na, mas kuv hais li no rau koj Nkauj Lug, kuv nug koj hais tias koj puas xav ua ib tug qauv zoo rau koj tej me tub me nyuam. Yog koj xav hais tias koj ua qauv zoo rau koj tej me tub me nyuam es yuav los ua ib tug niam zoo rau lawv, ces yus yuav tsum tau pauv yus tus kheej xwb. Es kuv xav kom koj mus muab koj cov me nyuam xav li puas tas kuv hais tias yus ntshaw ib tug doctor lawm es yus los tu yus cov me tub me nyuam, txhob pub yus tej me tub me nyuam txom nyem, es los txhawb rau yus tej me tub me nyuam seb puas muaj ib hnub twg yus cov me nyuam yuav tau ib tug doctor. Es kuv xav kom koj thiab koj tus txiv neb xav zoo zoo ua ntej. Kuv tsis yog yuav los hais kom hais tias kom neb rov qab los mus sib yuav no na, tias kuv hais tias kom neb xav zoo zoo hais tias ua li ntawd neb puas hlub neb cov me nyuam. Txiv tu cov me nyuam los yuav dam ib sab npab lawm, niam tu cov me nyuam xwb los yuav dam ib sab tes lawm. Qhov zoo tiag tiag mas yeej yog ob leeg tu na, kuv tsis paub tias nej tu nej cov me tub me nyuam nyuab npaum li cas, tiam sis kuv paub tias kuv tu kuv cov mas nyuab heev na. Me nyuam tej, kuv muab kuv cov coj los piav xwb yom, yav tsaus ntuj tej me nyuam mus kawm ntawv los txog mas kuv twb zaum li uas 20 mus rau 30 nas this at least kom lawv los spend lub time es kom lawv los mus nyob rau ntawd, es kuv los mus ntsia ntsoov lawv saib ntawv, lawv los mus nyeem ntawv rau kuv pom thiab kom cov me nyuam noj qhov relationship ntawd kuv lawv ntseeg kuv, kuv ntseeg lawv. Na kom cov me nyuam pom tau hais tias yus yeej support lawv rau sab seem kev kawm ntaub kawm ntawv, es los zaum rau 20 30 nas this yus cov me tub me nyuam yus zaum ua ke ntawd, es los mus kom lawv saib ntawv rau yus saib. Tsis yog ib txoj hauj lwm yooj yim kiag. Tshwj xeeb tiag tiag peb cov ua niam ua txiv na, tej me tub me nyuam mas lawv ntshai leej txiv dua lawv ntshai cov niam. Hais txog kev hlub mas lawv yeej hlub, me nyuam mas lawv hlub lawv niam dua lawv hlub lawv txiv na, tiam sis hais txog kev ntshai, lawv ntshai lawv txiv dua. Ces yuav tsum yog tias muaj yus ob tug ua niam ua txiv no los mus tu yus tej me tub me nyuam, los mus txhawb yus tej me tub me nyuam, thauj tej me nyuam mus kawm ntaub kawm ntawv, kuv tsis paub tias nej zoo li cas. Tej lub caij lub nyoog yus ob niam txiv daig lawm yus twb thauj tsis tau yus cov me tub me nyuam mus kawm ntaub kawm ntawv, yog ib teg hauj lwm nyuab kawg nkaus rau yus na. Muaj nej ib co mas nej hais tias nais khu qhia tau li cas ces kav liam li ntawd, tsuas yog me nyuam nej tag kis sawv mus kawm ntawv lawm xwb ces nej kav liam li ntawd, tiam sis kuv, kuv tsis ua li ntawd os. Es yus yuav tau muaj yus txoj kev ntshaw thiab yus yuav tau hlub yus tej me tub me nyuam, kom ua neej nyob rau ntawm yus tsev neeg, yus ob peb tug kwv tij los yog yus ob peb tug viv ncaus tej ntawd kom yus cov me nyuam txhob yog cov poob qab tshaj luag lwm leej lwm tus na. Qhov ntawm no yog kuv txoj kev xav na. Es kuv xav hais tias yog tias hnub no neb hlub neb cov me nyuam lawm, muab qhov no coj los tham ua ib qho kev xav rau neb. Kuv tsis yog hais tias yuav kom neb yuav rov qab los sib yuav, tiam sis kuv muab ua ib qho kev xav rau neb hais tias thaum lov ib sab npab lawm zoo li cas, es tshuav ib sab npab xwb zoo li cas. Es muab tham ua ib qho kev xav rau neb thiab muab tham ua ib qho kev xav rau peb tsoom Hmoob sawv daws. Thaum peb tsis xav txog tej no ces peb lub neej ces yuam kev ib yam li zaum no uas Nkauj Lug thiab kuv pom nyob rau yav ntuj qub qab. Es tej niam txiv mas sib nrauj tej me nyuam mas quaj koj paub qhov muag kua muag si lawm xwb. Twb tsis hais nkawd cov nyob ib cag ib ncig saib tej me tub me nyuam thaum niam txiv sib nrauj lawm xwb. Cov tuaj mus nyob nraud saib, cov nyob nraud tseem yog cov quaj thiab, tej thaum mas niam txiv twb tsis quaj thiab no. Es peb cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob, kuv muab qhov no coj los tham ua ib qho kev kawm rau peb xwb. Ua li puas tas kuv hais ntawd, yog peb tham mus sab seem zoo no ces muaj ib co lawv yeej tsis tshua nyiam mloog peb tham na, tiam sis kuv xav hais tias tej qho li no kuv xav muab tham ua ib qho kev kawm rau peb sawv daws xwb. Es txawm yuav nyiam li cas los kuv hais nej na, kuv yeej zoo siab rau yam kuv coj los tham es seb puas muaj qhov puav twg ho pab tau peb tsoom Hmoob. Yog qhov puav twg khaws kawm tau tej zaum kuj yuav zoo thiab no na. Es kuv cov lus ces kuv muab tham coj los xaus li no xwb na, tus muam Nkauj Lug thiab Nkauj Lug tus txiv ua ib qho kev xav rau nej. Ces kuv lub caij lub nyoog tham lawm, ua thov txim tag lawm ces kuv yuav tsis tau tham rau Nom Pov na, kuv muab cia rau lwm lub caij lub nyoog vim rau qhov tias kuv ntseeg tau tias qhov npa nham no nyuam qhuav pib xwb yeej tsis tau xaus ces kuv tseem tshuav caij tshuav nyoog thiab kuv mam tham dua rau tom ntej. Thaum kawg thov kom Vajtswv thiab Yawm Saub foom koob hmoov rau peb tsev neeg Hmoob uas txhua txhua leej txhua tus, cov nej koom kuv, cov nej tsis koom kuv los kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Peb sib ntsib dua lwm lub caij lub nyoog na.